Igual se los... Sí, me los doy. Giovanna, vieni socando. I think I will be attempting to observe because 1 hour and a half until more or less, and I would have myself because it would be very magical. Más tarde, más temprano, como aquí, como aquí. Bien. Adiós, bien.
gustan los arbustos. Voy a echarle una gota. Venga con tu madre. Corre como mamá. Yo después me vine, yo con 17, yo tenía Hombre, ayer ese no lo haga.
te duele, no, y además te duele